И нӧшта автобусъяс йылысь. Республикаса ветеранъяслӧн ӧтмунӧмӧн веськӧдлысь Людмила Жукова оз ошкы Сыктывкарын котыртӧм транспортнӧй реформа. Сылӧн кывъяс серти, магистральнӧй маршрутъяс бокӧ колисны больничаяс. Я проехала на автобусах и 17-го, 18-го, изучив маршрут, поговорив с людьми, проточковав, сколько где заходит, и я поняла, что, во-первых, не надо замыкать всё движение на автовокзале. Мы приехали на 17-м автобусе, всего четыре человека на автовокзал. Подождала немного, посмотрела, как уходит 18-й следующий. На 18-м сел только один человек на автовокзале. Поэтому улица Морозова, она очень интенсивна для всех автобусов. Там все автобусы проходят. Нет необходимости замыкаться 17-му автобусу на автовокзале. Подытоживая, 17-й должен вернуться к кардиоцентру, и поликлиника номер 1 на Карла Маркса должна быть обеспечена движением автобусов. Людмила Жукова кӧсйӧ, медым автобусъяс тшӧкыдджыка ветлӧдлісны Киров нима да Советскӧй уличаясті. Сэтысянь тшӧтш зэв сьӧкыд воӧдчыны социальнӧй шӧринъясӧдз. Мэрия та серти уджалӧ водзӧ, тшӧтш и общественникъяскӧд. Асланыд мӧвпъяснытӧ та серти позьӧ юксьыны ӧтуввезйын «Автобусы Сыктывкар» котырын.